Sifunda incwadi yeZenzo 2:42, Matthew 80, Matthew 28 verse number 19 to 20. Anyone who can read? The book of Acts chapter 2 verse number 42. Acts chapter 2 verse number 42. Baqinisela njalo esifundisweni sabapostoli nasekuhlanganeni nasekuhlephuleni isinkwa nasemkhulekweni. Amen. Yeah, now ngicela, ngicabanga ukuthi siyalandela ke, bathandekayo, kubo bonke abantu abakhonzayo. Siqalile sifundisa indaba ye importance of doctrine. Amen. Ubumqoka besifundiso. Ubumqoka be-sound doctrine kumzalwane osindisiweyo. Praise the Lord. So lana ke kuthiwa baqinisela esifundisweni sabapostoli. Praise the Lord. Kuhlanganeni, ekuhlephuleni isinkwa, ekuthandazeni. Into la ebaluleke kakhulu ukuthi i-doctrine ibekwe yaba ngasekuqaleni. Ibekwe kuphi i-doctrine, bathandekani? I-mention ekuqaleni, kuthiwa they devoted themselves to the apostles' doctrine. That is for a reason. That is for a reason. Uma ufunda nje, u-studisha impilo yebandla iyonke, uzothola ukuthi yonke into ebeyenziwa i-early church, it was governed by doctrine. Amen. It was governed by doctrine in such a way that uma kuba khona izinto that are invading ibandla, engabe through heresy, through a false doctrine, abapostoli bebenyakaza. Bebenze njani? Bebenyakaza, ngoba i-doctrine kufanele ukuthi kube i-doctrine that is biblically, kube i-doctrine that is authorized, ngoba lapha ku-Matthew u-chapter 28 u-verse number 20, u-verse number 9, 20, 28 verse number 20. Cela ufunde nayedwa. Ngithi i-doctrine must be authorized, must be authoritative, must be authoritative i-doctrine. Ebandleni likaJesu akufundiswa noma ngabe yini ezwakala engathi i-right ingafundiseka. Cha. When we talk about a sound doctrine, that doctrine must be authoritative. Amen. Verse number 20. Verse number 20. Nibafundise ukugcina konke enginiyale ngakho. Now kunaleya ndawo ethi "enginiyale ngakho". Asho sonke, sikhulume siphile, bazalwane bami enkosini. Ya, nibafundise ukugcina konke enginiyale ngakho, teaching them to obey all that I have commanded you. Amagama, don't teach anything, teach what I have commanded you. That is why ngithi ke babeyigada i-doctrine abapostoli. Uma kukhona into eyi-heresy noma eyi-false doctrine, ibibanyakazisa. Uma kubiza ukuthi bekhona i-conference yokulungisa leyo doctrine, bekubiza i-conference soon. Alibonge igama lenkosi, because yonke into efundiswa ebandleni likaKristu must be authoritative. It must be from something that is from Christ. Amen. Kuthiwa ke yonke imibhalo, all scripture is breathed by God. Amagama, the source la kuvela khona imibhalo, it is from the Holy Spirit. Yonke into that is not in harmony with the Bible, in harmony, which is not consistent with the nature of God, leyo nto iya-attendwa, i-uprootwe, ikhishwe there and there ebandleni, ngoba i-doctrine can introduce a strange behavior if i-doctrine ingekho sound. Amen. Can encourage a strange behavior, a strange lifestyle in the church. So wabona amavesi asho akhuluma leyo nto. Two, i-doctrine can divide the church. Three, i-doctrine can bring confusion. You can confuse ibandla ngento oyifundisayo. You can divide ibandla ngento oyifundisayo. You can introduce, amen, you can encourage strange lifestyle ngento oyifundisayo. Let me prove that in the Bible. Read Book of Revelation chapter number 2, sibone ukuthi i-doctrine iyakwazi ukutshala i-behavior e-wrong ebandleni. I-doctrine iyakwazi ukutshala umoya o-wrong ebandleni, amen. That is why yonke into efundiswa ebandleni must be authoritative, must be in harmony with the whole Bible, amen. Now, chapter 2, Book of Revelation, read verse number 12. Yeah, read verse number 12. Verse number 12. Nakuyo ingelosi yebandla lasePhagamu loba ukuthi nakhu akushoyo onenkemba ebukhali esika nhlangothi zombili. Uthi ngiyazi lapho wakhe khona, lapho kukhona isihlalo sobukhosi sikaSathane. Nokho ulibambisile igama lami. Kawungiphikanga inkolo yami nasemhleni ka-Antiphase ufakazi wami othembekayo wami, owabulawa phakathi kwenu lapho uSathane wakhe khona. Nokho kukhona okuyingcosana enginakho ngawe. Nanso-ke, ngicela ukuba sibambe lapho-ke lapho ngithi la khona uNkulunkulu erebuka khona leli bandla. Nokho kukhona okuyingcosana enginakho ngawe. Then continue from there. Ngokuba unabo labo ababambisisa isifundiso sikaBhalami. Owafundisa uBhalaki ukukhonza isikhubekiso. Now, there are some among you who hold to the teaching of Balaam. Amen. Sizobona ke ukuthi le teaching kaBalaam yenzani ebandleni. You have among you those who hold a teaching of Balaam, who taught Balak to Continue, ngicela uqhubeke ngesizulu. Owafundisa uBhalaki ukuphonsa isikhubekiso phambi kwabantwana bakwa-Israyeli sokuba badle okuhlatshelwe izithombe nokuba bafebe. Yes. They ate food sacrificed to idols. So, i-teaching can promote izinto ey'thile ebandleni. Abantu abamane benze nje into without being informed ngaleyo nto. Nikhona, bathandekayo? Ngithi i-doctrine ibalulekile ebandleni ukuthi kube i-doctrine that is authoritative. Because if doctrine ingekho in line with the Bible, is either that doctrine izo-introduce a strange lifestyle in the church. Amen. It's going to promote a strange lifestyle in the church. And also open a gate for some evil spirit. Nge-teaching engiyehlisa la, I activate some spirit. Teaching can activate. Can you all say that? Some spirit. Khulumani kakhulu, bathandekayo. Khulumani kakhulu kunalokho. Yeah, ama-spirit aya-activate, aya-activate. Into engi-addressayo i-activate umoya othile. Uma ngifundisa nge-holiness, I am activating the spirit of holiness in your life. If I teach about the Holy Spirit, I am activating the operation kaMoya Ongcwele phakathi kwethu. If I teach imfundiso kaBalaam, I'm activating ukuthi abantu bakhonze uThixo, bafele. Right, doctrine produce character, amen. Character produce behavior, and behavior determines destiny. Siyamzana? That is very important, that is very important. Yingakho uma kuyiwa ekufundisweni. IBhayibheli lithi ningabi ngabafundisi nonke. Uma ebandleni zofundiswa, ibandla must have authentic teachers of the word when it comes to teaching a sound doctrine in the church. Amen. Kuthiwa ke some among you who hold to the teaching of Balaam, who taught Balak to entice the Israel to sin, and that they ate food sacrificed to idols. Umuntu uphila imfundiso, webawethu. Uphila yini umuntu? Lento iyona nje into ayifundayo. Umuntu uphila imfundiso, nendlela ogqoke ngayo nje imfundiso leyo. Indlela okhuluma ngayo, indlela oyenza ngayo izinto, imfundiso. Now, ithi-ke mayiqhubeka, okay, they sacrifice idols and commit sexual immorality. Awufuni verse number 20 ngesiZulu, siboneke leli bandla laseThyatira, because la iPergamum and also the Thyatira, ucishe address izinto ezicommon la uJesu ngesandla sikaJohane. Verse 20. Verse 20 uthi, kepha nginalokhu ngawe, ukuthi uvumela owesifazane uJezebel ozisho ukuthi ungumprofethikazi. Into yokuqala nge-wrong, uJezebel uyazisho ukuthi ungumprofethikazi, uyazisho. That's the first thing wrong guy. He called herself a prophetess. Amen. Ngamagama, she titled herself. Ngoba ukuze akwazi ukuyenza lento, i-system kaJezebel, i-system esebenza so strategic, umoya kaJezebel u-strategic. Amen. You do know ukuthi kunemimoya engakwazi ukuli-attacka ibandla from outside, ngamagama zibhekane kanje. Kunemimoya ethi mangabe isebenza ilwele, engakwazi ukusebenza zibhekene, ilwele ukuthi ingene ibe yi-part of us ukuze ikwazi uku-operate like the spirit of umoya kaJezebel awukwazi ungekho, yabona. Kufanele ukuthi that is why la this woman kuthiwa he titled herself, he called herself Jezebel, I mean a prophet. Kuthiwa uzibiza ngomprofeti and she teaches ebandleni. She must find a position of service as a prophet so that ezoba nethuba lokufundisa. Kunento umoya kaJehova wakwazi ukuyenza up until uthole i-position. Amen. Nje umoya kaJezebel awukwazi ukusebenza ngaphandle kweposition ebandleni. When you talk about Jezebel spirit, umoya kaJezebel awutholi kubantu abangama-bench warmers. Umoya kaJezebel usebenza kubantu ababambe ama-position a-strategic in the church. That's how Jezebel operates. Jezebel as a person kwi-Old Testament, uma iqale bheka nje, uzalwe kwi-royal family, and uma ngabe ezoshada, washada inkosi kaHabu, because umoya kaJezebel ufuna those position, ngoba umoya lo o-influencayo manje awukwazi uba influential ungekho kwi-position e-strategic. Yazi ngiyakhuluma bazalwane, ngiyakhuluma bakwethu, ngicela ningilaleleni. Lo Jezebel kwi-Old Testament ungena emshadweni hayi ngoba efuna umshado, ufuna i-influence. Hayi ngoba efuna indoda, ufuna i-influence. Ba le ndoda le is a king, so ukuze akwazi ukufulfilla her agenda to divert isizwe sikaNkulunkulu, i-object of worship kungabe kusaba uNkulunkulu ophilayo, isizwe sikwazi ukudiverta siyokhonza oBhali. Fanele ukuthi uSathane a-introduce this woman by Jezebel, ingashadi nombani, ngoba izele emshadweni lapho ize izosebenza. Izosebenza. So fanele ishade umuntu okuyi-position, ngoba kuzosetshenzwa. Akazile emshadweni. Umshado is a means. Amen. The means. Into ayifunayo isizwe sikaNkulunkulu kuba sihlubuka uNkulunkulu, siyokhonza ithixo. Leyo nto akakwazi kuyenza, fanele abe athole umuntu okuyi-position angene ngayo, and then ebese e-influencer i-system, i-governmental system ka-Ahab. Praise God. Ipromote manje ukuthi kukhonzwe obani, kukhonzwe ithixo. And that woman had to be exposed. Yeah, exposed was the ministry of a prophet to Elijah. Because enye yezinkonzo ezenziwa abantu abagcotshiwe as prophets, prophets expose. Prophetic ministry expose hidden operation of the enemy. Singakhonza lapha, singawabona ama-strategies kaSathane, up until God raised prophets who are able to discern hidden operation of the enemy. So wa-expose u-Elijah, wa-expose uJezebel, kodwa wahluleka ukubulala. Alibonke igama leNkosi. Kwafanele uNkulunkulu aphinde agcobe uJehu. UJehu is a type of an apostle, apostolic ministry. Kwaba uJehu who destroyed what Elijah exposed. That is why ibandla liyadinga both prophets and apostles. Lokho exposed i-prophetic ministry, i-apostolic ministry destroyed, deal with it. Then. So wafa uJezebel, kodwa yasala isystem ayi-introducayo throughout all generations. Yingakho sizwa kwincwadi yeSambulo kuthiwa, "You have tolerated this woman called Jezebel." Engani wafa noJezebel, wafa, kodwa isystem yakhe yaqhubeka, the way of operation, the way ama-method, indlela asebenza ngayo iyaqhubeka as a spirit, as a system. Amen, amen. Now kuthiwa lapho, "Nevertheless, I have this against you: you tolerated that woman." Enye yezinto ibandla uNkulunkulu azolisebenzisa ukuyenza as elivusa, one of the things, the church will quit to tolerate izinto ezi-wrong. Yabona ibandla malisapholile, lisozela, lisalala, lingakathandazi, sitolerate izinto eziningi ey'bhedayo. La kuthiwa, "You tolerated this woman." Ibandla elingekho sensitive emoyeni, nelilahlekelwe ngamehlo kamoya ne-authority yalo, liyithola selitolerate izinto ezi-wrong. Kuthiwa la, "You tolerated this woman." So ngithi-ke isystem kaJezebel ayikwazi ukusebenza ngenye indlela. Ama-strategies amaningi ombuso omnyama athi join them to deal with them. Ingakho kufanele nihlale ningiqaphele. Ngiqale ngami, ningiqaphele. Uthi usho njalo uPaul, uthi noma kuthiwa sekujike mina impela, ningangilali uma sengijike, uma sengishumela another gospel. Ufika athi noma ngehla ingilosi inikeze another gospel, ingilosi enje, uthi ningayilaleli. Bese ke noma sejika thina, uma sesiza kini with another gospel, uthi ningasilaleli, ngoba uSathane uyakwazi ukwenza lokho. Mayifuna nje ulwimi ibandla, akasebenzi noma ubani. Ufuna people who are on strategic positions. Ngicabanga ukuthi le mpi esiyilwayo yokurefonywa kwebandla, le mpi esiyilwayo yokurevivwa kwebandla, iyo-positioning abantu. We are fighting a very dangerous battle, internal battle, not external battle, internal battle. Right. Kuthiwa ke, you have tolerated that woman Jezebel who calls herself prophet. Mbaqaphela abantu abathanda ikhundla. By her teaching she misleads. Yabona ke la, njengoba ulala nje mfundisi, amadimoni ayafundisa. This woman, she does not preach, she teach. Eh? She do what? Kuthiwa by her teaching she misleads many servants to where? Into sexual immorality. Ufundisa ngaphandle kwebandla, ufundisa ebandleni phakathi. Uqala wayinikeza ititle yokuba umprofeti ukuze ninganaki. It is a prophet of God. Wembatha ingubo eliyimbethe. Sanibonani esontweni. Sanibonani enkonzweni. Kuthiwa she teaches and her teaching misleads my servants into sexual immorality and the eating of the food sacrificed for idols. So that's how dangerous a false doctrine is. It can introduce, it can activate some spirit. Ibandla ligcwale lo moya we-sexual immorality. Yabona umoya ufebe gcwale ebandleni, u-activate imfundiso. Amen. Activate imfundiso. Iqaphela imfundiso ezwakala imnandi kodwa ingasi-challenge isono, ingasi-challenge isono, ingayi-challenge i-behavior e-wrong. Ithi mnandi nje ivele imfundiso engasho lutho ngoNkulunkulu engcwele nokuthi abantu baNkulunkulu fanele babe ngcwele. You see, uthola ukuthi abantu bathanda lokho nje ukuthi hayi, lo mfundisi uright nje, lo mfundisi aza kakhulu nje akanankinga nezinto zethu laphana, kuyakhonzwa kumnandi nje. I-doctrine esound yenza nje, iyasefa. Yenza yani doctrine esound? Iyasefa, iyasefa, iyasefa. Once i-sound doctrine ebandleni yangabibikho, ibandla lelo liyafuya lonke uhlobo lwabantu abaphila isinoma esikanjani, abenza noma kanjani, because there is no more sound doctrine in the house. Into yokuqala nje abapostoli abayenza uma amandla kaMoya ehla ngosuku lwePentecost, the first local church was established upon a sound doctrine. The Bible says they devoted themselves to the sound doctrine. Alibona igama lenkosi, sound doctrine. Ngamagama, the local church must be a house of doctrine before anything else. Must be a house of a sound doctrine. So ipoint yami lithi ke, i-doctrine can activate some spirit. Amen. Depending ukuthi yini preparation yami mayelana, I can activate some, I can lower some standard of morals. Moral standard, I can lower them, the teaching. Futhi umuntu ohijackwe isitha akubizi ukuthi uze ulalele intshumayelo yakhe azayiqede. No, uze qala you can taste ulimi lwakhe qala. Nikhona bathandekayo ukuthi yes, uphethe iBhayibheli, yena ugqoke kahle, ufunda iBhayibheli, kodwa le nto ayithethayo is from a wrong source. The source is wrong. The source is wrong. So I can activate my spirit nge-teaching. I can promote i-behavior ethile nge-teaching, and nge-teaching I can unite the church. Nge-teaching ibandla lingaba effective, libe vibrant. I can ground the church nge-teaching, lingabe lisanyakaziswa yimimoya leyo esifundisayo, esiyifunayo. I-teaching egrounda ibandla lingabe lisaba shaken by any spirit. Anibonge igama lenkosi, sibe ibandla eli-immovable, kwazi umkhonza uNkulunkulu namhla ungasezwa lutho, ungayeki, ngoba ukuvutha kuhamba kuphela. Praise God. Ungabi ikholwa elihamba ngama-feelings, up and down. Sometimes uyavutha, sometimes no. I-doctrine ikwenza ube sound, ube focused, well established and discerning. The more you are getting used with sound doctrine is the more the discerning ability grows in your life, right? Angifundela kamaHebheru. I will touch on some few points, then we are going to pray. Hebrews chapter number 5. Ngicela ufunde uverse, le verse engasekugcineni bani, uverse 14. Yeah, can you please read verse 14? Kepha ukudla okuqinileyo Bathi ngokujwayela osulungele ukwahlukanisa okuhle nokubi. Ngicela uyiphinde mama, ngicela uyiphinde. Kepha ukudla okuqinileyo kungokwabakhulileyo abathi ngokujwayela ukusebenzisa umqondo sebenawo osulungele ukwahlukanisa okuhle nokubi. Now, the solid food is a kind of doctrine. Ngamagama, imfundiso leyo yabantu abakhulile. Kuthiwa ke, but the solid food is for the mature. Amen. Is for the mature. But verse number 13 uthi, anyone who lives on milk. Hallelujah. Anyone who lives on milk, being still an infant. Kusho ukuthi ke a milk doctrine is for spiritual infant. And a solid food doctrine is for the mature. But sonke siqala kwi-milk doctrine. Can you all say milk doctrine is for infant? So you need milk doctrine ngoba nayo le doctrine elubisi inezinto ezenzayo kwi-immune system yakho yakomoya. Awukwazi ukujampa uyongena kwi-solid food doctrine ungazange uqale kwi-milk doctrine. Hallelujah! It is meant to build up some spiritual immune system. Ukwazi ukuresista iheresy, ukwazi ukuresista nokudiscerna a false doctrine, ungabi taken up. My God. Being still an infant is not acquainted with the teaching about righteousness. So there is a milk doctrine. Amen. And a solid food doctrine. Let me touch on the importance of a milk doctrine, which are elementary teachings about Christ. Nikhona abathandekayo? Immediately uqeda ukufunda uverse number 14, ungena kuchapter 6 verse number 1. Uchapter 6 verse number 1 u-encourage ibandla ukuthi alingahlali kwi-milk doctrine, alimuve liyongena kwi-solid. Doctrine. Amen. Alisho ukuthi alijambo, kuthiwa no, asingahlali mani la, asingabe kusaphuza ubisi njalo. Let us move on. Nikhona kodwa bathandekayo? Let us move on. Ngoba ukuhlala emntwaneni kuzosenza sibe nama-victims alezi zinto ebengikhuluma ngazo. Sizofeyila ukudisena abantu abatshalwe isithi ebandleni. Sizodla yonke into abayiphakayo, sizodla yonke into abayiphakayo. Kunemfundiso fanele ichithe, ungayemukeli ngoba iza nesitsha esi-wrong. That is number one. Number two, kunemfundiso abantu ungayimukeli ngoba ivela kwi-source e-wrong, ayiveli kumoya kaNkulunkulu. UJesu had to reject amaqiniso eBhayibheli, awa-reject ngoba eza nge-source e-wrong, eza noSathane. Hey, nikhona yini la enkonzweni? Mayefika uSathane uthi, "If you are a son of God." Yes, that is true. Umzwile uNkulunkulu e-declare kuvuleka izulu uma evuka ezibeni uJesu ebhabhatha uJohane, wathi uNkulunkulu, "Lo uyindodana yami engithokozile ngayo." So uSathane was speaking the truth, kodwa uJesu wamu-rejecta because ivela kumuntu obhedayo, livela kwi-source wrong. Wakhokha iBhayibheli uSathane, wathi kuthiwe uthe uNkulunkulu uyoyaleza iy'ngilozi ngawe ukuba zikubambe ungaqhuzuki etsheni. Amen. Jesus had to reject that truth. Now the more we grow kwi-soul food, sizongena kwi-understanding yokuthi into awuyamukeli ngoba iyiqiniso kuphela, kodwa futhi fanele ukuthi into ekukhuthaza kuyamukela ukuthi ivela kubani, uyisho ngamuphi umoya, ngoba angasho into eyiqiniso, kodwa leli qiniso alilethayo, which is from the Bible, i-motive eza ngayo i-wrong, ngoba i-motive kaSathane was wrong, yet you are speaking the truth. I-motive ukuthi at the end of the day Jesus must bow to him, a-bow eqiniso leBhayibheli. Sanibonani man. Na kunabantu ebandleni abangena ngaleyo approach, bafuna ukuthotshelwa, bane-motive yokuthotshelwa. They want to divert the church. Benza neqiniso leBhayibheli but with the wrong motive. The motive must always be pure. Uthi Paul uTimothy, "Ngibonga ukuthi nganikhonza ngonembeza omhlophe." He's speaking about a pure conscience, pure conscience. Nikhona bathandekayo? Yeah. UNkulunkulu akajatshuliswa ukuthi ngenzani, ngimenzelani. Akajabuliswa ukuthi ngiyashumayela egameni lakhe. Ujabuliswa ukuthi why ngishumayela. Ufuna isizathu why. Akajabuliswa ukuthi uZulu uyayikhandla ngomsebenzi wami wehlenyuka uyashumayela. No, uNkulunkulu check why are you doing the good thing that you are doing? Why? No, thina bazalwane ngeke sijajwe enteni, siyojajwa ngama-motives, why you are doing what you did. Ingabe kwakuba ngithola udumo noma kuba udumo luze kuwo? Why? So the more ibandla likhula kwi-solid food is the more we are able to discern. We are able. Angathi manizwa kahle verse 14 ukuthi uthini bathandekayo. Let me read it for you. Ningixolele bakwethu uma ngabe kukhona abantu aba-allergic ezweni, ngingumuntu yowezwi. If u-allergic ezweni is fine, ungalala uhone. Walala umuntu, nkosi yami, kushumayela umpostoli omkhulu uPaul, yalala indoda isewindini, yawa, yafela ngaphandle. Bese ngobani ke thina makabela labantu shumela uPaul? Kuyalala kufundisa. Uma nje ungenayo appetite teaching, uyalala. Kuyeke nje ukulaliswa ngamadimoni, ngoba khona amadimoni analo assignment. Uyalaliswa ukuthi you don't have the appetite, uyabhoreka makufundisa izwi. And ukubhoreka kwakho is a sign yokuthi you are not baptized by the power of the Holy Spirit. Because you can't enjoy the word of God if you are not baptized by the power. Even your own Bible, you can't enjoy it without being filled by the power of the Holy Spirit. UMoya Oyingcwele uzele ukuba azokwenza kube mnandi konke esikwenzayo kukamoya, kube mnandi ukuthandaza, kube mnandi ukukhonza, kube mnandi ukufunda iBhayibheli, siku-enjoy. UMoya Oyingcwele wenza ibe uMoya Oyingcwele nje, the main thing ayizele ukuba ulethe meaning. UMoya Oyingcwele ulethe meaning. Uthi uverse 14, ngithi the more we grow kwi-solid food is the more we are able to judge and discern. Uthi chapter 5 verse number 4, verse number 14 lapha yancwadi yamaHebheru, uthi, "But solid food is for the mature, who by constant," ngiyamthanda leyo constant, "who by constant use have trained themselves." We must be constantly used kwi-solid food. Ikhona abathandekayo kwi-solid food. Kuthiwa abathi ngokujwayeza ingqondo yabo ekudleni ukudla okumatured, kuthiwa-ke they have trained themselves to distinguish good from evil. They have trained themselves. The more you are used with solid food is the more you are training yourself to be able to judge between good and evil. Awazi ukuba namakhala amoya ohogela ungekho used kwi-mature, kwi-solid food. Solid food trains you to be able to discern. Uthi 80% wendlu yonke uhamba nomshumayeli, kube u-20% athi no, u-20% athi no. Webathandekayo, ibalulekile indaba ye-sound doctrine ebandleni, ibalulekile indaba yokuthi ibandla lijuliswe ezwini, especially in our time. It's very important, it's very important. So let me give you these few points. Why elementary doctrine? Why milk doctrine? Amen. Now, verse number chapter 6 verse number 1 kuthiwa, "Therefore let us move beyond elementary teachings." Yebo, leyo ndawo kuthiwa let us move beyond elementary teaching. IsiZulu besizothi asidlule, amen, singabuyi sibeke isisekelo emsebenzini efileyo ekhuluma ngokuphenduka, yonke lento. Therefore let us move beyond the element, ngoba kukhona izinto esingesikwazi ukuzijaja, ukuzidisena ngobisi. Uyabona ingane esa nature ngobisi, ingozi yayo ukuthi idla konke. Ingozi yengane nje ukudla konke. Ingozi yengane, yonke into ibeka lapha kwengane iye emlonyeni. Yingakho in as much as siku-encourage ukuthi the body of Christ must be one, we must be united as a body, as a church of Jesus Christ all over, kodwa futhi kuyingozi kuwe uma useyingane usadla ubisi ukuhamba ufellowship. Kuyingozi ukufellowshipa khona kwabantu abasezingane. Umuntu oseyingane enkosini osadla ubisi akahlale kwi-local church aze agraduate, angene kwi-solid food, ngoba i-solid food evulela amehlo, ukwazi ukubona ukuthi kuyadliwa la, akudliwa la. Even kwi-screen sound TV ubukele ama-Christian channels, kunokudla ongadliwi, kunokudla ongadliwi. Nikhona bathandekayo? Manje kuyingane enkosini, buka yonke into bese ifundisa yonke inkonzo, ngoba uyithathe TikTok. You say it's very very important in our time, bathandeka bankosini, uba ibandla lihlaliswe phansi, because now i-technology isenza. Wafundisa omunye into eclams, eclams. Uyifundisa lapha ku TikTok. Umzalwane usindisiwe, uthi usindisiwe, uthi usindisiwe ngumzalwane. Amen. Usho isambulo esisha. Ukuthi lento yokufaka ama underwear zero. Umuntu agqoke nje angafaki underwear. Thola isambulo revelation. And ukhuluma serious. Uma serious manje usonye ekhuluma into serious umuntu. And uyikhuluma egameni lokuthi usindisiwe ngumzalwane unomoya engcwele. So uma ingane enkosini ke uhamba uhabula yonke into. Uyithathe uyifake ebandleni. Bonke nje abantu ibandla nje elinabesifazane abangathwala emakhanda akulona likaJesu lo bandla. Ibandla likaJesu elabantu abathwele emakhanda abashuqulile bayezulweni-ke lapho. Uma bengashuquli abayi ezulwini lapho. Qabelani bazalwane, ngeke ningena nje. Milk, ukuhlala obisini for a long time is very dangerous. Those are very crucial subject that must be addressed ebandleni singajahile. Hlale phansi. Sikhuluma ukuthi lithini iBhayibheli ngokuthwala kwabesifazane. Lithini iBhayibheli nge women's ministry. Lithini iBhayibheli ngabesifazane kwi ministry. Because there's a lot abantu abayikhulumayo which is not in harmony with the scripture. Silekelani leli verse esimasifunda njalo lesonto, leli verse lithi abesifazane abathule ebandleni. Uma sizongena ku 1 Corinthians chapter 14 kunjani uma sihlangana. Siwafunda wonke amavesi bese leli lithi abesifazane abathule ebandleni. Silekelani? Why singalifundi? Why sijumpe siye verse 40? Fanele siyichaze le nto one day. Yabona? Fanele sichaze one day lona. Ngizama ukungibulela nje how important it is ukuba ibandla linikezwe a sound. Yabona bathandeka bami enkosini. Akufanele ukhonze usindiswe uhlala isikhathi eside ensindisweni kunamaqiniso ongakawamastarish asaconfuse kuze benamhlanje. Akwakazi abantu uma bekuchallenge ngawo awazi uzothini. As you grow enkosini, you master some truth. Can you say after me, you master some truth? You master some truth. How wezulu angani kuthiwa kwi-Old Testament ningagundi nigegeleze ikhanda manje wena waye ugunde kanje. Uyabona kuningi ofuna sikuchaze ngoba kukhona abasi-challenge ngalokho. Siyakuzwa abanye bayakhomenta lapha ku-TikTok, siyakuzwa impela kodwa yini ayigunde kanje. Siyakuzwa impela kodwa yini ayigunde kanje. Yabo? Well, we don't have time to answer people kuma social media. Our intention yokuba spread the gospel is not for debate. You take it or you leave it. Alibonge igama lenkosi. Now, you must master some truth. Amen. Abantu bayakwazi ukwakhela esambulweni esiwrong. Avelathi umuntu, bazalwane, ngenza example, ngenza i-example. Ungakhubeki wena mhlawumbe ongahle kukuthinte, ngenza i-example. Uyabona ukuthatha ivesi ethile eBhayibhelini evela kanye kuleyo ndawo bese wakha imfundiso out of that scripture, wakha imfundiso out of scripture, not out of the Bible. Angithi imfundiso inibathandekayo, senikhathele yini? Uma sikhuluma ngemfundiso, ngedoctrine, it's a collection of some truths combined together from the whole Bible. Akazi ungayiphinda into engishoyo, ungayiphinda uyisho wena ngithini? Angisanizwa ukuthi ngithini. Say nansi ingadi inalonke uhlobo lwey'thombo, kunamazambane, kunotamatisi, kunokhukhumba, konke kundawonye. Kukhona otamatisi ba-scattered, omunye lapha, omunye lapha, omunye lapha, kukhona amazambane, okunye lapha, okunye. So uma ke ngifuna ukuyihlela lento, kufanele ngikhiphe zonke lezi zamazambane, ngizenzele umbhede wazo. Nikhona? Zonke la carrot ngizenzele umbhede wazo. So kunamaqiniso avela kanjalo, na i-doctrine yakhiwa kanjalo. Yabo, iBhayibheli leli linamaqiniso athe sa. Angikwazi ukuthi njengoba ngenza example ukuthi it's just umbhede weyithombe ezihlukahlukene. Uthola ukuthi mhlambe kulezi thombo kukhona nje esisodwa esinjani, mathandekayo, esiwuhlobo nje olulodwa, mhlawumbe limisesi ka-anyanisi. Angikwazi ukukhipha anyanisi uwodwa bese ngizovula umbhede wawona wodwa, isithombe esiyi-one. So injalo-ke i-doctrine. I-doctrine ukuhlanganiswa kwamaqiniso avela ey'ndaweni eziningi la eBhayibhelini. Khona, abathandekayo, uwathatha uwa-combine, kuyavela kuleya ncwadi, kuyavela kuleya, bese uyakuthatha wakhe i-doctrine. And leyo nto kungayibiza ngesifundiso ngoba ivela kaningi ezwini. I'm trying to simplify it, bathandeka benkosini. Ivela kaningi ezwini. And then you see, when you talk about the Holy Spirit, amen, indaba kaMoya Ingcwele uyayithola kuGenesis, uyayithola nakwamanye ama-chapters, even kwi-Book of Revelation, New Testament. Then you can say we do have the doctrine of the Holy Spirit, okusho ukuthi uwathatha onke la maqiniso ukuze ukhiphe i-doctrine kuwona la maqiniso. Kufanele ukuthi uwakhe ngokuzibuza imibuzo, like to say what, why, how. So uma ngizoqoqa amaqiniso ngokwamavesi avelayo kuma-scriptures about uMoya Ngcwele, ngiwahlanganise ndawonye. Uma ngiwahlanganise, kufanele ukuthi anginikeze i-answer yombuzo wokuqala, what. Uma onke amavesi akhuluma ngoMoya Ngcwele konke ngiwabeka la, kufanele anginikeze impendulo yokuqala, what or who is the Holy Spirit. Kufanele ukuthi ngiyithole lamavesi. Nihamba nami? Amavesi azokunikeza impendulo ukuthi who is the Holy Spirit. Haleluya! Ngizophendulwa yilamavesi engiwa-collecte ndawonye, ngawabeka la. Why the Holy Spirit? Ngizophendulwa wonke. Now I can call that a doctrine. So awukwazi ukubiza into ukuthi iyisifundiso, ungasifundisa abantu ebandleni, ibe ivela kanye bese uyama ngayo. Yabona, bengithi ngizokwenza example nge-burning bush experience. UMoses ubona ihlahla siyavutha, uthi uNkulunkulu khumula imbadada, uthi uNkulunkulu, bazalwane, ngisona namhlanje akasayifaki icetho la enkonzweni. IBhayibheli lithi khumula imbadada. Sale emnyango imbadada, masingena lapho siyishiye emnyango intathuli. Bazalwane, sengakho i-doctrine manje ngevesi elivela kanye ta ayikhunyule imbadada. Obani laba bambethe ingubo ezimhlophe? Yibo laba bavela osizini emhlabeni. Bazalwane bami enkosini, i-uniform la enkonzweni zingubo ezimhlophe, join yethu, kusho iBhayibheli, bazalwane. Awuna mhlophe nonke-ke ngevesi nje ethi obani laba abambethe iy'ngubo ezimhlophe osizini emhlabeni. I-doctrine kufana nokufundisa into efunwa wena. Ngibe kanje, into uNkulunkulu ayikhulume kuwe, bese uyenza i-doctrine ebandleni. Ngoba zikhona into ezi-special uNkulunkulu azikhuluma kuwe, ongamele uyithathe bese uthi leyo nto lezo ziyi-doctrine, fanele ngizoyifundisa ebandleni. No, uNkulunkulu bekhulume nawe, wathi umuzi wakho uphathe kanje, usuthatha leyo nto uzoyifundisa. Ebandleni, ngoba leyo nto ibe-special for you. Do you know ukuthi khona imfundiso engalungeli yonke imizi, elungele umuzi wakho kuphela? Uyabo, elungele owakho umuzi kuphela. Khona ezi-common, ezi-standard, esingazifundisa, eyisiza wonke umuntu, kodwa bese bakhona izinto okungezakho nje, eyisiza wena, ongeke uyithathe uzoyifaka ebandleni, ngoba ayisona isifundiso esiphilileyo that is meant to be taught throughout all generations. Siyahambisana? Very good. Bambake. Number one, why the elementary teachings? Why elementary teachings are important? Konke ngizokusho is based on Hebrews chapter 6 verse 1 to 2. Number one, they provide a strong spiritual foundation. They provide a strong spiritual foundation. That is the reason number one. Njenge building, i-building ukuze ime idinga a solid foundation. So impilo yakho yakomoya must be built upon a sound doctrine. So without wena ukuba u-understand these basic truths ezisummariziwe zabhala lapha yasifunde khona, awukwazi ukuthi umele izinto ezingama false teachings. You can be easily confused by false teachings and ube ngumuntu with an unstable faith, ukholo lwakho lunyakaziseke. Ayinto ebuhlungu nje ukuthi usindiswe, ube ngumzane, sikhonze nawe, after some 5 years or 6 years, hawu, usukhonza lapha phakathi kwamatshe amhlophe, uphunyuka la ensindisweni, uye phakathi kwamatshe amhlophe, uphunyuke la, uphunyuke la, uyofaka isikhanda, usuka la ensindisweni. Inkinga le, inkinga le, kinga uphume la, uye emabandleni angasho lutho ngoYesu. Uphume la, kusho ukuthi wena nje ubuyifuyile la enkonzweni, awukwazi ukugeja, uphume ensindisweni, ugeje uye kwenye indawo that is contrary to the sound. Do you know iBhayibheli lithi kunabantu abahlubuka ekukholweni nabawa ekukholweni? Into ezithiwe ingafani. Kukhona abantu ekuthiwa bona akusenakwenzeka ukuthi babuye baxolelwe. Lapho khona abantu abahlubukile, abantu laba athi uPaul kubona ngey'nsuku zokugcina bayohlubuka. IsiZulu sikubeka so harsh, rough like that. Bayohlubuka ekukholweni, banamathele, hey madoda, ezimfundisweni zamadimoni. Now kukhona ukuhlubuka ekukholweni, kukhona ukuwa emseni. Lokho emseni akamphilile Jesu, ufike besini. Kodwa lo hlubuka ekukholweni kusho ukuthi lo, ngamagama, lo owe emseni une-opportunity yokuthi angaphenduka, uNkulunkulu abuye amamukele, ngoba lo ufikele isiphambeko, walimala. So lo who can restore back again, but lo ohlulile kusho ukuthi ushiye inkolo yobuKristu, waya kwinkolo e-antichrist. Kuthiwa lowo muntu uyambethela again, umbuyisa back ekhona uJesu again. Kuthiwa lowo muntu ufana nenja ephinde ihlaze, phinde idlowa inhlazo again. Kungakwenzeka. Now iyakhatha-ke i-false doctrine because amadimoni kuthiwa ayafundisa, bayonamathela emfundisweni. There's power in teaching. Imfundiso iyakwazi ukuconvinsa usukhulume ngey'limi mnyama ungekho rooted. Amaqakala abheke phezulu ngemfundiso, ngemfundiso. Amadimoni ayafundisa, webazalwane. So sithi ke they provide a strong spiritual foundation. Amen. That is according to Matthew chapter 7 verse 24 to 25. Number two, they lead to spiritual growth. Awukwazi ukukhula overnight. They lead to spiritual growth. Spiritual maturity begins with mastering the fundamentals. You must master some fundamentals. Now, abazalwane who understand the foundational teachings are better equipped to grow in wisdom, holiness, and service. So they lead to spiritual growth. Alibonge igama lenkosi. If you want to grow, kubalulekile ukuthi devote yourself to elementary teachings. That is 1 Peter chapter 2 verse number 2. Njengey'ngane ey'sanda ukulangazelana ubisi olungokomoya. Number 3, they protect against false doctrine. They protect against false doctrine. So, ikholwa eli grounded in biblical truth can recognize and reject teachings that is contrary or that contradict the gospel. That is Ephesians 4 verse number 14. They protect against false doctrine. Number 4. They equip believers for ministry. Ngamagama, the more you understand these fundamental doctrines, they enables you ukuthi at the end of the day you can teach others, you can convince others. Akubonge igama lenkosi. Uthi umbhalo wamaHebheru ukuba kuya ngesikhathi enakholwa ngaso ufuna ngabe senifundisa abanye. So these elementary doctrines, they equip believers for ministry. You are able to minister to others at the end of the day. You are able to share your faith. You are able to disciple new believers and also defend your faith. Praise the Lord. Angime la for today, bathandekayo. Alibonke igama kaJesu. Akuba umkhuleko wakho namhlanje. Moya Ngcwele, help me to be devoted. To be devoted, to be devoted. Ngibe yikholo elikholwayo. Ngibe yikholo elimile esifundisweni. Ngibe yikholwa elinganyakaziseki. Ngibe yikholwa elikhulayo, growing believer. Ngimane ngizibone ukuthi I am growing. Indlela ebengikhula ngayo last year ayisafani. I am growing kwindlela engithandaza ngayo manje. I'm growing. Even iprayer life yami iyakhula. Amen. Indlela engirelate ngayo nabantu is growing. Sengiyakwazi manje ukuthanda nezitha zami. Sengiyakwazi manje ukubekezela abantu abangihlukumezayo. Sengiyakwazi manje ukuba ngibekezela izimo engibhekana nazo. Angisebenze likholwa that is easily give up. You see, you grow, and as you grow, you demonstrate the fruit of the Spirit. Ake simele ngezinyawo sithandaze, bazalwane. Ngegama likaJesu. If I live the holy life, shall